Aja ishiwui worship haophok khavai kala ashangva seihā hi ina thānmiga, ashangva seihā sāngarum khavai points bing hi hāngtāmiga. Khare sāda praise point li khani leidalei, prayer point li phangā leidalei. Praise point, aja ngashungda khalei kazāt hi suitā mamān ngasakda khaleiwui vang ningkashi misa. Kala kakhaneli, aja ishiwui women kathānbingna atam hiyākha kasak atam hili, khangachee khangachang atam hili, mangasāmlākla kathāda ithumwui program hi ungshung vāshung ngasakshi khala da tungtungshangda ot sāmida khalei chiwui vang ningshiya. Kala member bingnala katommi theilāk eina, kathānabingli shurlaga, shur theilāk eina katommi chingda khalei chiwui vangla ningkashi misa. Prayer point li, aja kachāng ishiwui ot ngarut, audit, half yearly, assembly, search committee, kaphā rano saikora chi masing kapaila leida khalei hiwui vang seihā sāsa. Rārāda khalei atamliva kahak maleilākla, Varivarana phākhamei atam chi ngarānmi khavai seihā sāsa. Kakhaneli, shimkhur kachivawui khangakao akhon Varena shāmi khavai seihā sāsa. Kakathumali, COVID kazāt hi thaklāk eina khuithuimi khavai Vareli ngakaosa. Khamatili, Ephesians 5 li hāngkahai thāda, ishi ava ngarā Proholi hamkasang thāda, agahara ngarāli hamsang theimei khavai, kala leishi theimei khavai, ithum seihā sāda posa. Kaphangāli, Shillongli leida khalei Tangkhulnao kachikathā thangthang pheizālaga, kala hostel sālaga, dukan sālaga ringda khalei aruihon atam hina, kazāt hina maram sāda kachungkhali shaikhutda khalei hiwui vang, thangthang pheizāda khalei dukan kasā rano, hostel kasā rano, saikorawui vang ithum seihā sāmilāksa. Saikorana ichichā khalei pamwui eina ngarummilu. Sāshap pangshapna pemting kahaiya, ithum saikorali kasā Akhava Avā Varivara, ningshiya Varivara, atamna maphāthuda ithum apam akhali pamda makhorumrar sālala, Varivara nawui tekhamatei mangā eina ithum ichichāwui shimli pamlaga, ya Varivara, Women Society na langsi kahai atam, Varivara nana ungshung khangasak chiwui vang nali ningshiya. Arui program hili rāngarumda khalei ithum saikorali, Varivara nawui Manglā Kathara china chipemmida, sokhami atam ngasā ngasakmilu. Program hi nawui pāngli horsangga Varivara, aja matuimikida leida khaleiya nawui raowui tunglila, Varivara nawui Manglā Kathara china shichinmida, ava ngarā ithum saikorana khi darkar sāda khalei, nana langmeikharda katheina, mathingrik eina Varivara nawui tui china matuimida, ithumli manglā mathān kakhui atam pung ngasā ngasakmilu, naraowui tunglila nana shichinmilu da seihā sāda leiya. Kala kasā Akhava Avā Varivara, nali ningshila marar makho, arui ithum saikorana nali maram khaniwui vang masotmilākda leiya Proho. Ya Varivara, okathui hili kazāt kayākha zakshida zatda khalei hiwui lung hili, Varivara, nana mathang mathang suitā ngasak mamānda khalei, phāsang ngasak mamānda khalei chiwui vang, Varivara nali ningshida mararmana. Aruila Varivara, ithumwui mangāli ringvāda kida leida khalei, Varivara mirin saikora nawui pāngli horsangluishitga, nana nganaomilu. Kala Avā Varivara, women wui kathānnabingna hiyākha kasak atam hili, ithumwui ot mangā, women wui ot mangā ungshung vāshung khavai da, tungtungshangda Varivara ot sāda khalei saikora chiwui vangla, ya Varivara, nali ningshila mararmana, nana athumli shichin khami mangā china, aja Varivara, kayāngli mashokpai sālala, Varivara ithumli ungshung vāshungmida thānmida khalei chiwui vang ningshiya. Kala member saikoranala Varivara, kathānnabingna, Varivara, ot mangā sāda khalei, khuida khaleiwui lung chili, katommi theilāk eina katommi chingda khalei chiwui vangla Varivara nali ningshihaira kho Varivara. Arui pung atam hitharanla, ya Varivara nawui mangāli, nali kapo maningla ithum sākashap khikha maleithuwa Varivara. Khare sāda Varivara nawui mangāli seihā sāda poluishitda lei kho. Ya Women Society wui kachāng hili, ot mangā makhuipaila leida khalei ot mangā saikora, Varivara nana kha lumashanmilu, nana lumashanmida, aja kachāng hili masāpaisālala, ya Varivara, nana chāngmeithui kaji atam chi chikāmida, ithumwui ot mangā sāvāshap khavai, nana khamong shokmilu da seihā sāda leiya. Chieina ngasoda Avā Varivara, ya, shimkhur kachivana ichichāwui mirin kharing kharakwui vang malung ringda, tungtung shangda, Varivara ngakaoda nali seihā sāda khalei akhon hi, Varivara nana shāmida, ngahānkā khamila ngasāmilāklu da chiwui vangla seihā sāda leiko Avā Varivara. Chieina ngasoda, okathuili, Varivara ngayaoda khalei zakashiya kazāt hi, ya Varivara, nana lumashanmida sāpaiakha, thaklāk eina khuithuimi khavai, ithum saikorana kui mashung zangda Proho nawui mingli latlui latluida kazāt hiwui vang seihā sāda khaleina. Ya Varivara nana kha lumashanmida khuithuimilāklu kaji hi ithumwui seihāna, ithumwui kakahaona. Kala chieina ngasoda Avā Varivara, Shillongli leida khalei ava ngarā saikora ithumbingli, nawui lukhamashan leikashi thangkhamei awor chi tāshungmida, Proholi hamkasang chithāda, igahara ngarā, agahara ngarāli Varivara, hamsang theikhamei wuklung kala leishi kathei chi ngarumsangmida, ya Varivara, nana kharali khayākashi chila leingasakmilu. Ithum saikorali nana kha lumashanmida, nawui thangkhamei awor chi tāshungmida, avawui sāran agahara sheba kasā naongarāli Varivara nganao kathei pangshap chila sangmilāklu da seihā sāda leiya. Chieina ngasoda Avā Varivara, Shillongli leida khalei Tangkhulnao, i thāda kachungkha chotda lei, Varivara thangthang ngalāngphailaga zāda khalei, kala Varivara chili langmeida dukan kasānaobingla pai, hostelnao kasāla pai, Varivara ithum saikora thangthang kashok kazang masākapaiwui vang, saklāk eina leida khalei saikora Varivara nana theiya, kha chi rāshungda Varivara nana nganaokhami chiwui vang ningshiya. Aruila Varivara mangāli ringvākida leida khalei pung atam hi, Varivara nana thāda nganaomi phalunglu, na mazangla Varivara ithum khikha masārar kachangmana da, saikora hi Varivara nawui ming singda seihā sāda leiko. Aja nawui mangāli, Varivara, ava ngarā ithum saikorana kui mashung zangda, akhon akha eina maram phangāwui vang kala maram khaniwui vang nali masotmi kahai, pokahai hi, Varivara nana lumashanmida khuimida, ya okathuiwui lamhāng chili mashimānhaila, kachangkhat nawui ming kasing mangā chieina nawui kathara pamli kha khuisangmilāklu da, ithumli huikhamiya Proho Jishu Khrista nawui ming singda seihā sāda kapona. Jishu nawui ming china atam kachida tekhamatei khuiyi ngasāchingranu. Amen. Khristawui mingli khayāshi khami hiya TBCS wui Women Society wui chairperson kala ali ot sāngarumda khalei nathumbingli ningkashi kachungkha mida lei. Hikathāli, hikathā khamathā atam khamiwui vang kala mataimeithuida Varivarali ningshi. Aja ina matuingarumkhangaiya topic na Our Anchor in Times of Storms. Zephaniah chapter 3 verse 17 wui eina matuingarumngaiya. Ina mamatuiranglaga ithum seihā sāsa. Kazingramli khalei ithumwui Kasā Akhava Varivara Avā, nali ningshishi haira kho, khangazanna rao i, Varivara nawui tui matuikida, Varivara i nganing haira, nana ili khangachonmilu, iwui mik male khanā mathingngasakmilu, iwui khon nawui khon ngasāngasakmilu. Jishuwui ming singda seihā sāna. Amen. Ina Bible text akha pāshokka, Zephaniah chapter 3 verse 17 li hithāda hānghaida lei. Nawui Vare Proho nathumwui alungli lei. Raikhokka rai yuikhami chi ana nawui vang ringphāda mathānra. Nali awui leikashi alungli mirin kathar miluishitra, nawui tungli ana ringkaphāwui laa pangda vaora, phanit phanaoli kasā thāda. Zephaniahwui Bible text hina iwui shimkhurli kachot kachāng siphan zingrot kharā atamli ninglum khangasaka text akhana. Aja ina matuiki kaji topic na Our Anchor in Times of Storms. Ina anchor hi khikhala, anchor kaji hi jahaz, every jahazna phungkazata mari akhana, siphan zingrot kharā atam chili hokkhui khavai, poksing khavai, jahaz hi firm sālāk eina leikhavai, mangatha khavaiwui marinao chili anchor hoi. Ithum Vareshinaobing ithumbingwui vangna anchor hi khikhala? Anchor hi ithumwui vangna Varivarāwui tui kala Varivarā chili anchor hoi. Kala ithumwui mirinli, na iwui mirinli sākhan zingrot kateo kahak rāserra ithumli. Chieina sākhan zingrot hi kachiwui eina, storm hi kachiwui eina rākhala? Storm hi ayu three points eina leikharā hi. Khareli, ichichā khalatta we create, ithumna semkakhuiya storm. Storm ithumna semkakhui chiva example, ithumna ari arai shailaga ithum phasāli chakshi khangasak, zamkhor manglaga ithumwui phasāli chakshi ngasakta, ithumna kum 70, 80 okpeilāk eina ringki chili ithumna khalatta chakshi khangasak chili ithumna semkakhuiya storm chili hoiya. Kala kakhane storm na Satan, Satanwui eina kharāva to destroy you and your relationship with God. Ithumli Varivarāwui, Varivarā eina iwui relationship chi sākhai khavai kala manglā phasā thikhavai kaji hi ithumli manglā phasā thilaga ithum chotchāngda ringkhavai hi Satanna rākhangasaka storm na. Kala kakathumana Varivarāwui eina kharā storm hiva, Varivarānava ithumli kachot kachāng khami hi khiwui vang ithumli mathāngasakngaina hao, kala awui eina matāthui khavai da ithumli kachot kachāng milaga ithumli nganai ngasaklaga ringngasak khangaiwui vang, kala awui ming tekmatei ngasak khangaiwui vang, ali ningyāng unglāk eina ringkhangarum chi sākhavai da ithumli Varivarāna ithumli storm mi. Storm hi eina ithumwui mirin build up sāpaiya kala destroy la sāpaiya. Ithumna Bible wui hero wui ngachaili ina akhamang hānghaoga, Daniel awui ngasotnao. Awunga Nebuchadnezzarna awui meomo semkhuilaga chili khorumkhavai athumli kasoi. Chi ina huna kapāshokmiga. 15 chili, 3 wui 15 chili, ara tala sipu, trigon, tinteila, bagpipe, kala khangatei akhon sākhaleoda ina sākahai meomoli makhumsham eina khorumra chiakha phai. Maningakha arui ngalāngda meifali horsanghaora. Nathumli iwui pāng eina huimiki kaji Vare chi khipākhala? Shadrach, Meshach kala Abednego athumna ngahānkai, O Nebuchadnezzar, hiwui pongli ithumna khikha hāngkhavai maleimana. Chithāsālala ithumna otram khangatha Varena khamalinga meifawui eina ithumli kanmishapa, O awunga. Napāngwui eina ana ithumli kanmira. Chi mathāsālala, O awunga, nana sākakhui sināwui meomo chili, hili ithum otram mangathamara kala makhorummara da theilu. Daniel kala awui ngasotnaona stern sālāk eina makhorummara da athum meili horsanglala mangacheemanei da athumwui shitkasang kahak kala athumwui compromise makasā chi theilaga athumli khayui samphangngasaka. Khayui china khikhala jiakha Varivarana ngararmi, miracles shokngasaka. Khi meili horsanglala kala machuimanei, meiwui anganam eina tangdala manganammanei. Kha ithumna storm kharā hili ithumna destroy hi khi eina sākhala jiakha, atam akhali, meihao eina ina mi akashiwui shimli seihā vāsāra da kavā chitharan shimkhur china seihā masāphasei ishi, Burmawui leivā eina kazāt hi yangda leiye. Seihā sāhaiakha maraipaishina da hānge. Chieina ini seihā masāla unghaowe, kha shimkhur china Vareshi akha sāda compromise sāthuihaowe. Compromise sāthuikahai chitharan, awui shitkasang makhaleiwui vang eina miracles mashokthuwe. Chieina kazāt chila maraila mi chi, kakazāva chi khānthuihaowe. Ithumwui Varivara hiva unmovable, mangathakapaiya Varivarana. sākashapa Varivarana. Chieina ina Mark chapter 4 verse 35 eina 38 eina tangda ina pāshoka. Chithang ngazin ana athumli ngayi lākhavak kānkāusa da hānga. Chieina athumna yaruibingli nothāhailaga ali khuiphungda marikhong chili katongkha kānkāhaowa. Kala khangatei marikhongbingla ali ngasoda kānluma. Chitharan sipan zingrot kasuirap ngasungungda tara ungkhangapha phaosangda marikhong chi pemki jihaowa. Kha Jishuva khanukvak khamkui sanglaga pisai. Kala athumna mathotkhuida hānga, Ojā, ithum thihaoki kaji maningkharitmala? Chieina Jishuna thuida masi chili kharara kala samudra chili, chingri haolu, vihaolu da hānga. Masila phanthuihaowa, chingri parihaowa. Varivara hiva unmovable sākashapa Varivara china. Chieina Zephaniah chapter 3 verse 17 hili ungluihaowa. Zephaniah hili, atam hili Israelites bing hina chakshilāk eina meomali khorumlaga ringkasā atam chapter 1 chili, ina shim kafa thāda phukhuihaora, sāyur vāyurli eina tangda sāthatserhaora, sāshimānhaora, kala okathuili mikumoli katathaora da malungvātlāk eina hānga. Chithāsālala Israelnaobingna ning khangateiwui vang eina ana chapter 3 wui 17 chiliva ana promises khami hi ina latluida pāngaiya. Nawui Vare Proho nathumwui alungli lei. Ning khangateiwui vang eina ana Israelnaobingli promises khami hi hāngana. Raikhokha rai yuikhami chi ana nawui vang ringphāda mathānra. Nali awui leikashi alungli mirin kathar miluishitra. Nawui tungli ana ringkaphāwui laa pangda vaora, phanit phanaoli kasā thāda. Chiyākha malungvātlaga kahāng chi hānghaisālala, ithumwui Varivara chi, ithumna ali ning khangatei chitharan ana pheomishapa, kala ana ithumli kayākha ning khangalung. Ina nali ngasomida lei, ina nali kazāt kashi, nawui any storm sārālala, ina nali mayurmida lei kaji promises Israelnaobingli khami hi, Israel mangli maningla, ithumlila hi eina ninglum ngasaka. Varivarana na iwui response ngaraida lei, na iwui shitkasangwui athishurda response ngaraida khaleina. Chieina ina hili, amihaona chungmang COVID kazālaga, ana hospital li kapamli ali 1 hour 15 minutes oxygen masamphangthuwa. Chiwui kachot hāngkhavai maleimana, kha awui wuklungli ana, Varivarana, nana ili kanmishapai, nana ili ngasomida lei kaji ningkhalung china ali 1 hour 15 minutes oxygen maleila ana kharing kha masuila kapam chi hi Varivarawui miracles na. Na iwui shitkasangwui athishurda Varivarana awui ming tekmateikhavai kala awui ming glorify sākhavai shokkhangasakna. Na iwui tungli leikahaina, nana kathāda response sāda lei? Aja ithum pandemic hi eina hiyākha chotchāngda ithumna chotkachāngwui lung hili ithumna, nana kathāda response sāda lei? Nawui shimkhur, iwui shimkhurna Varivarali phāda ringda leikha kaji nawui response na. Chieina ithumli kachot kachāng corona hiwui eina ithumli makānmikhavai Varivara mangna kaji hi hāngngaiya. Kala ithumli Bible text akha John chapter 14 verse 1 hili hithāda kapihaida lei. No matter how strong the storm may be, keep trusting in the Lord who can do everything. Ithumna, ithumwui storm chi chakshilāk sālapai, kha ithumna Varivarali shitsanghaiakha ana ithumli ngararmira. Ana katongkha ngararmira, ithumli kazāt kashiwui einala khiwui einala ana makānmira kajina. Laga ithumna, ithumli anchor china, Varivara china ithumli khi sāngasakngai khala kaji. kaji hila, ithumli Varivara china meditate, Varivarawui tui chili ithumna meditate sālaga kharing, pālaga kharing, read it, kala Varivarali shitsanglaga kharing, kala Varivarawui tui china ithum apply sālaga kharing, kala ithumna ali obey sālaga kharing chitharan, ithumli any storm rālala, ana ithumli storm china athumli anchor china hold sākhami thāda, ana ithumli hold sāmiki kajina. Chieina ithumna Davidwui thāda thangkachida Psalm 139 wui 23, 24 chili kahāng, ithumli, "Search me, O God, iwui wuklung kapeo yangmilu, iwui ningchāng yangmilu," jida. Kala iwuili makaphā, kala iwuili chakashi leifuakha, nana ili tamchitheimilu, kharing katang makhavai shongfa chili ili nana tamchitheimilu ji. Chi tākam eina ithum kachivana Davidwui thāda, iwui wuklung kapeo yangmilu, iwuili khi chakashi leifu khala, ili nana mashungmilu da hāngkashapa avangarā avava sāsersa da hāngngaiya. Amen. Seihā sāsa. Kazingramli khalei ithumwui Kasā Akhava Varivara Avā, nali ningshishi haira, nanaongarā ithumli nawui makhavāta sokhami tāshungmi chingchiwui vang, kala Varivara ithumli arui hon pandemic atam hili nali shailaga okthuishap khavai Varivara nawui ngachonkhami ithumli tāshungmilu. Kala Varivara nanaongarā ithumli nawui apongli ringkhavai nana kha ithumli tamchitheimilu. Kala Varivara ithum nawui ningyāng khongwui alung chili ithum ringlāka. Avā nana kha ngachonmilu, kala nawui sokhami ithumli kha tāshungmilu. Kala aja ithumwui khokharum chingri eina haophokta, chingri eina kupsang haira, Jishu naming singda seihā kasāna. Amen.